Çoğunuz Warren Buffett'ı duymuştur. 91 yaşındaki bu ihtiyarın serveti 2021 yılı itibariyle 100 milyar dolar. Her senesi 1 milyar dolardan fazla değerde. Peki Charlie Munger ismini hiç duydunuz mu? Soy ismi Munger. Aslında soyadı Osmanlıca'da parayı çağrıştırıyor. Enteresan bir tesadüf. Neyse, biz konumuza dönelim. Charlie Munger, Warren Buffett'ın başkan olduğu Berkshire Hathaway şirketinin başkan yardımcısıdır. Bill Gates, Munger için şimdiye kadar karşılaştığı en kapsamlı düşünme yetisine sahip olan biri olduğunu söyler. O da Warren Buffett gibi Omaha'da doğmuştur. Çocukken Buffett'ın büyük babasının bakkalında çalışmış ve o zamanlar en iyi iki arkadaşı ve iş ortağıyla henüz tanışmamıştır. Charlie her zaman yatırım yapmaya meraklı değildir. Harvard Hukuk Okulu'ndan mezun olup sonrasında kendi hukuk firmasını kurmuş ve firması yatırımcılara danışmanlık yapmıştır. Munger 1965 yılında avukatlık mesleğini bırakıp Berkshire Hathaway'de Warren Buffett'a katılır. Sonunda 1978'de şirketin başkan yardımcısı olmuştur. Bugün Charlie Munger, Warren Buffett'ın sağ koludur. Birlikte çalışarak ve yaşlanarak Buffett'ın başarısının önemli bir parçası olduğunu söyleyebiliriz. Yarım trilyon dolarlık bir iş kurmak için 50 yılı aşkın bir süre birlikte çalıştılar. Warren Buffett ve yatırım stratejileri hakkında birçok makale okumuş veya video izlemiş olabilirsiniz. Ancak Munger en başarılı yatırımcılardan biri olmasına rağmen nedense aynı ilgiyi yakalayamamıştır. Aslında bunun nedenlerinden biri servetleri arasındaki büyük farktır. Warren Buffett'ın net serveti 2021 yılı itibariyle 100 milyar doların üzerindeyken Munger'ın serveti yaklaşık 2 milyar dolarcık seviyesinde. Charlie için üzüldüm. Sadece 2 milyar doları var. Dünyanın en zengin 5 insanı listesinde yer almıyor. Ama Munger çok fazla hayır işi yapıyor. Eğitimi teşvik etmek için çeşitli üniversitelere bağışlarda bulunuyor. Örneğin Stanford Üniversitesi'nde bir öğrenci kompleksi yapımı için tek seferde 43 milyon dolar bağışlamıştır. Charlie Munger en zenginler listesinde olmasa da dünyanın en iyi yatırımcılarından biri olduğu çok açık bir gerçektir. Öyleyse gelin yatırım tarzımızı ve stratejilerimizi nasıl geliştirebileceğimizi en iyisi ondan öğrenelim. Her zaman hızlı bir şekilde zengin olmak için bir formül ararız. Ancak Charlie'nin mükemmel performansı sihirli bir formülden gelmiyor. Ne işletme okulundan ilham alan bir sistemden ne de bir ders kitabı modelinden. Performansının arkasındaki sır sürekli daha iyi düşünce yöntemlerini arayarak geliştirdiği felsefeden ileri gelmektedir. Çok disiplinli araştırma modelinin titiz ve dikkat çekici hazırlıklarından geliyor. Charlie Munger ve Warren Buffett'ın yatırım stratejileri oldukça birbirine benzer. Ancak Munger belirli bir unsura, İnsan davranışına özellikle vurgu yapıyor. Hayatını farklı disiplinlerin en iyi fikirlerini inceleyerek geçirmiştir. Başarısını sadece şansa bağlamak doğru olmaz. İnsan davranışının ne kadar kusurlu olduğunu anladığında ve çeşitli kalıplara cevap bulma konusundaki ısrarının sonucunda karşılığını almıştır diyebiliriz. Zihinsel modeller düşünme ve karar alma yetimizi şekillendirir. Yatırım sadece rakamları analiz etmek, satın alma veya satma kararları vermekten daha fazlasıdır. Yatırımın büyük bir kısmı bireysel davranışlardan oluşur. Duygusal süreçler, zihinsel hatalar ve kişilik özellikleri genellikle yatırım kararlarına müdahale eder. Çoğu zaman dürtülere dayalı olarak finansal kararlar alırız. Bu zihinsel modeller önyargılarımızın kararlarımızı nasıl etkilediğini anlamamıza yardımcı olur. Munger, 1990'daki konuşmasında birçok disiplinin temel modellerini öğrenmenin iş dünyasında ve genel olarak hayatta nasıl bir ilerlemeye yol açacağını anlatır. Bu modellerin 80 ila 90'ını anlarsak dünyayı anlamaya yetecek kadarını bileceğimize inanıyor. Ancak bu zihinsel modelleri öğrenmek özveri ve tutarlılık gerektirir. Konuşmasında kafanızda modeller olmalı ve deneyiminizi hem dolaylı hem de doğrudan bu model örgüsü üzerine yerleştirmeniz gerekiyor. Sadece hatırlamaya çalışan ve hatırladıklarını geri vermeye çalışan öğrencileri fark etmiş olabilirsiniz. Okulda ve hayatta başarısız olurlar. Deneyimi kafanda bir dizi model örgüsüne asmalısın der. Bütün bunlar Charlie'nin en temel yol gösterici ilkelerine dayanıyor. Hazırlık yapma, sabır, kararlılık ve disiplin. Bu 4 husus onun temel felsefesidir desek sanırım yanlış olmaz. Bu nitelikler birbirine bağlıdır. Biri olmadan diğeri kaybolacaktır. Ancak birlikte olduğunda büyük bir etki oluştururlar. Munger konuşmalarında Lollapalooza etkisinden bahseder. Tam olarak Türkçe karşılığı olmasa da olağanüstü etkileyici bir şey diyebiliriz.
Bu etkinin temeli insanların birçok doğal ön yargı ve eğilime sahip olmasıdır. Bunlar toplu halde gerçekleştiğinde davranışlarımızı etkileyebilirler. Bu ön yargılardan birkaçı bizi belirli bir eyleme yönlendirmek için birlikte hareket ettiğinde buna Lollapalooza etkisi denir. Charlie Munger 1995'te Harvard'da The Psychology of Human Misjudgment başlıklı konuşmasında Lollapalooza etkisi terimini kullanmış ve insanların yanlış yargılarının birçok nedenini gözden geçirmiştir. Bu etkiyi daha iyi anlamak için bir açık artırmada yaşanan psikolojik durumun resmini çeker. Açık artırma katılımcılarının teklif vermeye zorlandığı 4 eğilim vardır. Birincisi mütekabiliyet, karşılıklılık. Olumlu bir eyleme başka bir olumlu eylemle yanıt vermenin sosyal bir modelidir. Dolayısıyla katılımcılar müzayedeye davet edildikleri için bir şeyler satın alma hakkına sahip olduklarını düşünüyorlar. Ev sahibi tarafından davet edildiğim için bir şeyler satın almalıyım. 2. Tutarlılık. Bireyin zinciri kırmak istemediği bir düşünce sürecini ifade eder. Örneğin katılımcı belirli bir türü veya ürünü beğenmekle ünlüyse onu satın almak zorunda hisseder. Bu tür ürünleri satın aldığım biliniyor. Bunu ispatlamak için satın almalıyım. 3. Bağlılık eğilimi. Katılımcı açık artırmada teklif veriyorsa sadece başladığı için teklif vermeye devam etme eğilimi hisseder. Devam etmeliyim. Çünkü zaten teklif veriyorum. 4. Sosyal kanıt. İnsanların kendilerini doğrulamak için sosyal bir kalabalığa uymanın bir yolunu deneme ve bulma alışkanlığı vardır. Sosyal kanıt, katılımcının bir grup sosyal akran aynı şeyi yapıyor diye bir şey yapması eğilimidir. Bu tür parçaları almalıyım. Çünkü yaşıtlarım alıyor. Tamam da hocam açık artırmaya girip teklif mi veriyoruz, bize bunları anlatıyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi buradaki örnekten hareketle işinize yarayacak kısma geçelim. Lollapalooza etkisi yatırımcıların anlaması için neden önemlidir? Munger, finansal piyasalarda bu etkinin sürü zihniyetiyle sonuçlanabileceğini söylüyor. Bir yatırımcının davranışı diğer yatırımcıların davranışlarını etkileyebilir. Örneğin belirli bir haber milyonlarca yatırımcının bir sektörü alıp başka bir sektörü satmasına neden olur ve piyasada aşırı bir şekilde oynaklık meydana gelir. Bu psikolojik anlamda bir kar topu etkisi yaratır. Sürü zihniyeti her yatırımcının en büyük düşmanıdır. Sonuçta herkes satmak için dışarı çıkmıştır. Bu durumda kim gerçekten kar eder? Hiç kimse. Sürü dürtüsü insanların neden başkalarını takip etme eğiliminde olduğunu açıklar. Piyasa yükseldiğinde veya düştüğünde yatırımcılar diğerlerinin kendilerinden daha fazla bilgiye sahip olduğundan korkarlar. Sonuç olarak yatırımcılar başkalarının yaptıklarını yapmak için güçlü bir dürtü hissederler. 1990'ların sonlarında yatırımcıları cezbeden bir varsayım herhangi bir ani düşüşün bir satın alma fırsatı olduğuydu. Ancak düşüşlerde satın almak kârı her zaman garanti etmez. Eskiye nazaran daha ucuz olan bir hisse senedi satın almak bunun iyi bir yatırım olduğu anlamına gelmez. Piyasadaki yükseliş ve düşüşe katkıda bulunan çeşitli faktörler vardır. Tamamen düşüşlerde satın al yaklaşımına güvenmek kayıplara yol açabilir. Munger, psikolojik faktörleri kontrol etmenin akıllıca olduğuna inanıyor. Özetle, Charlie'nin yatırım felsefesine göre ne satın alınacağına daha çok, ne zaman satılacağına ise daha az odaklanmak gerekir. Charlie Munger kendi kural ve gereksinimlerine dayanan ilkelerle yatırım yapar. Yatırım kararını verirken kontrol listelerini kullanma yöntemine bağlı kalır. Burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta, herkes için ortak bir kontrol listesi olmamasıdır. Her yatırımcı kendi kontrol listesini oluşturmalı ve gerektiğinde güncellemelidir. Hisselerinize sahip olduğunuz hisse oranı doğrultusunda şirketin sahibiymişsiniz gibi davranın. İşte size bir soru. Vizyonu olmayan bir şirketin oransal sahibi olmak ister miydiniz? Ya da temel olarak zayıf olan bir şirketin? Hayır, değil mi? Munger, şirketin bir hissesine sahip olduğunuza dair bilinçli bir düşünceyle yatırım yaparsanız daha iyi seçimler yapmaya başlayacağınızı söylüyor. İş modellerini anlamanın, değerlerini anlamada hayati bir rol oynadığına inanıyor. Bir şirketin başarısını belirlemek için üretim maliyetine, marka bağımlılığına, sahip olduğu ağın etkileri gibi unsurlara bakar. Şirketin temeli güçlüyse, şirket büyüme yeteneğine sahip olacaktır. İşsel değere göre önemli bir indirimle satın alın. Munger, bir iş ne kadar harika olursa olsun sonu olmayan bir fiyata değmez. Hayatın normal iniş çıkışları göz önüne alındığında mantıklı ve güvenlik payı bırakan bir fiyatımız olmalıdır der. İşsel değer bir varlığın değerini ölçer. Güvenlik marjı mevcut piyasa fiyatı ile gerçek değer arasındaki farkı gösterir. Yatırımda önemli bir faktördür ve aynı zamanda Warren Buffett ve Benjamin Graham tarafından da savunulmaktadır. Yatırımcılar bir güvenlik marjı koyarak başarı şansını kendi lehlerine çevirebilirler. Akılcı, odaklanmış ve sabırlı olun. Hayattaki hataların çoğu gerçekten ne yapmaya çalıştığını unutmaktan kaynaklanır. Duygusal önyargılar nedeniyle hatalı kararlar vermeye meyilliyiz. Munger,
rasyonelliğin bu tür hataların panzehri olduğunu söylüyor. Başarılı bir yatırımcının kalitesini belirleyen unsur budur. Peki nasıl rasyonel oluruz? Yeni başlayanların öncelikle sabretme pratiğini hayatlarında uygulaması gerekir. Bu kulağa yapılması en kolay şey gibi görünse de çoğu yatırımcı için zordur aslında. Buffett gibi Munger da değer yatırımına inanır ve disiplinli bir değer yatırımcısı olmak için ihtiyacınız olan tek şey sabırlı olmaktır. Neden böyle davranmak gerekir? Çünkü dışarıdaki gürültüyü kapattığınızda ve uzun vadeli plana odaklandığınızda bileşiklenmenin büyüsüne şahit olacaksınız. Charlie Munger ve Warren Buffett tam da bu şekilde milyarlarca dolarlık servete sahip oldular. Buraya kadar video izlediyseniz sizleri tebrik ederim. Büyük ihtimalle sabırsızlar erkenden izlemeyi bıraktı ve yatırımlarında da sabırsız davranmaları muhtemel. Son söz. Buffett 55 yıl aşkın bir süredir Munger ile birlikte çalışıyor. Buffett'ın yalnızca güvendiği insanlarla iş yapmaya yaptığı vurgu Munger'ın dürüstlüğünün ve özgünlüğünün bir kanıtıdır aslında. Zihinsel modellere yatırım yapma yaklaşımı onu başarılı bir yatırımcı yapmıştır. Yöntemleri yıllar içinde servet kazanmasını sağladı. Onun tarzı çok fazla sabretmeyi ve sistematik süreçlere sadık kalmayı gerektirir. Munger hayatta başarılı olmak için tek yapman gerekenin aptal olmamak olduğunu söylüyor. Ve ekliyor. Kimse sizden her şey hakkında her şeyi bilmenizi beklemiyor. Bilmiyorsanız ve özel bir yeteneğiniz yoksa söylemekten çekinmeyin. Ve utanmanıza da gerek yok. Bu kanalda borsa, kişisel gelişim ve kripto dünyasına ilişkin içerikleri oynatma listelerinde bulabilirsiniz. Aynı zamanda Warren Buffett'ın yatırıma ve hayata dair enfes tespitlerinin de yer aldığı videolar bu kanalda yayınlandı. Onu da kartlardan ve açıklamalardaki linklerden izleyebilirsiniz. Öğrenmeden yatırım yaparsanız piyasanın size acıyı öğreteceğinden emin olabilirsiniz. Umarım bu tecrübe yaşamazsınız. Ancak genellikle bu hep böyle tekerrür etmiştir. Yatırım yapmadan önce kontrol listeniz olsun. Sabredin ve sistematik düşünerek kendi zihinsel modelinizi uygulayın. Bilgiyle kalın.